La moglie dice di sì Grazie ragazzi per essere venuti Iniziamo tra una mezz'oretta Apri la taverna Leggiti lo testo Hai fatto già la denuncia in procura Speriamo bene Non me lo ricordo E' domenica che ho fatto chiamare E' domenica che ho fatto chiamare Ma tu sei domenico E' mezz'olio E' mezz'olio E' certo che l'ho letto E lo sento solo per telefono Un saluto onorevole Io devo andare a lavorare Vai Devo salutare